Ари амш аҽны арҵаҩцәа абжьааԥны еиԥш ртетрадқәа кны акәымкәа, ашәҭқәа ргәыдыҳәҳәаланы ауп аҩныҟа ишцо. Избанзар, иахьатәи амш дара иртәуп, иахьоуп ианазгәарҭо арҵаҩы адунеи зегьтәи имш. Ҳтәыла ашколқәа рҟны еиҿыркааит аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа, зехьынџьара иаԥын агәалаҟазаара бзиа, арҵаҩцәа ракәзар, рцәаныррақәа ҳәаак рымамызт. Ибзиаӡаны ихзыркәшаз аҵара шықәса абра ҳа ҳҟан. Насгьы атәым ҳәынҭқарра аҟны аҵара бзианы иҟаԥшьу, иҷыдоу адиплом згаз ашьыжь шаанӡа дысзасит, уи са сзыҳәа гәахәара дууп, Софиа Кисекова. Исыдылныҳәалеит, даара сгәы иахәеит. Нона Ферзба уажәшьҭа 28 шықәса ҵуеит Баграт Шьынқәба ихьӡ зху актәи абжьаратә школ аҟны аус луеижьҭеи. Лара ҩ-занааҭк лымоуп, аԥсуа бызшәеи алитературеи лҭиуеит, иара убас ашәаҳәара дазҟазоуп, уи амаҭәаргьы рылҭоит. Арҵаҩра сара исыԥсҭазаароуп, лҳәоит лара. Мышкгьы сахьымхәӡац, избанзар, ахәыҷқәа бзиа избоит, сдырра иҟоу хәыҷык рыцеиҩысшар сҭахуп, ҳаибашьцәа, ҳаԥсадгьыл анырыхьча, ҳара иаҳҭахуп ҳҵаҩцәа зегьы-зегьы еиԥхьагылаҩцәаны иҟаларц, иааӡазарц, ԥсуа ҵасла раԥсуара ныҟәыргарц, рбызшәа еихарҳаларц, аринахысгьы аԥеиԥш бзиақәа роуларц. Убри сгәы иҭакны, девизс исыманы, арҵаҩратә ԥсҭазаара салахәуп. Арҵаҩы ихадароу аҭыԥ ааникылоит дарбанзаалак ахәыҷы иԥсҭазаараҿы, уи ихдырра ашьақәгылараҟны, аԥхьаҟа изанааҭ алхраҿы. Ахәыҷқәа рахь абзиабара, алеишәа, абарҭ аҟазшьақәа арҵаҩы изанааҭ иузаҟәымҭхо иадҳәалоуп, урҭ рыда изыҟалаӡом ахәыҷқәеи арҵаҩцәеи реимадара. Иахьатәи амш, иахьатәи аныҳәа арҵаҩцәа ирыдныҳәалаз, ирымазаат есқьынагьы агәаҭынчра, аманшәалара, имаз апрофессиа абри иадҳәалоу агәабзиара, агәамч ирымазаат зегьы. Шәара шаҟа шықәса ҵои ари азанааҭла аус жәуеижьҭеи? Ҩышықәса, ҩышықәса иоуп ҳазҭало абыржәы. Избан изалышәхыз арҵаҩы изанааҭ? Ахәыҷқәа бзиа избоит. Иуадаҩума иахьатәи аамҭазы ашкол аҟны аусура? Оумак ала иуадаҩуп, уи ҳәашьас иамоуп ара, аха аус ҳауеит, аус. Дзеиԥшразар акәу иахьатәи арҵаҩы? Иара имаҭәар идыруазароуп, уи оумак ала иара имаҭәар идыруазароуп, аха абри ахәыҷқәа аганахьала ахәыҷқәа абзиара ибароуп. Избанзар, ахәыҷқәа абзиа ианумбо, уи баша ашкол аҿы аусура иуадаҩ ҳәа сгәы иаанагоит. Ари амш аҽны аҵара-ааӡаратә процесс знапы алаку зегьы ирыдыркылоит адныҳәаларақәа рҵаҩцәа рҟынтә. Уи еиҳау насыԥ ыҟамзар ҟалап дара рзы. Иахьа арҵаҩцәа рымшоуп, аџьабаа ҳадызбало, гәыкала ирыдысныҳәар сҭахуп, насгьы ирыдысныҳәалоит 30 шықәса аиааира ахыҵра. Бара дыбгәалашәома раԥхьатәи бырҵаҩы, насгьы уи илыдыбныҳәалахьоума? Ааи, лара лыхьӡуп Ацанба Амра Алексеи-иԥҳа, илыдысныҳәалахьеит. Лара араҟа ашкол аҟны аус луама? Ааи. Раԥхьатәи бырҵаҩы дыбгәалашәома? Ааи, Амра Алексеи-иԥҳа лоуп, иахьа сылбан, илыдысныҳәалеит, уигьы ласҳәарц сҭахуп, иҭабуп лџьабаазы. Арҵаҩцәа ракәзар, аџьабаа ҳадырбалоит, аҵара ҳдырҵоит, убри азыҳәан иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп, бзиа ҳбоит, зегьы пату рықәаҳҵоит. Ирҳәоит, знык ашкол ахь зшьаҿа еихызгаз арҵаҩы, уи агәыбылра зкыз изанааҭ ааныжьра изыгәаӷьуам ҳәа. Убас иҟоу арҵаҩцәа дреиуоуп Раиса Лабжьаниаԥҳа. Лара лыԥсҭазаара аиҳарак ашколтә ԥсҭазаара иазылкит уҳәар алшоит. 20 шықәса инарзынаԥшуа аԥсуа бызшәеи алитературеи лҭиуан Агәыбедиатәи ашкол аҟны. Анаҩс аибашьра ашьҭахь диасуеит Аҟәаҟа. Араҟа лара арҵаҩы-ааӡаҩ иаҳасабала лнапы ианырҵоит аныда-абыда иаанхаз ахәыҷқәа аус рыдулара. Анаҩс 14 шықәса аус луан Аҟәатәи ажәеизатәи ашкол аҟны. Сынтәа ари азанааҭ аанлыжьит лгәамбзиара иахҟьаны, аха ашкол иаҵоу агәыбылра аԥсҭазаараҿы еснагь илыцзаауеит. Абыржәы исҳәо, раԥхьа закәны сырҵаҩцәа снарыԥхьеит Бедиатәи ашкол аҿы, аҭыԥ ыҟоуп, да, абра баангылар ҳҭахуп, џьаргьы боуҳашьҭӡом ҳәа. Сан дысысны сцон, актәи амш, сентиабр азыҳәан, ҳаҭалеит агәашә, сгәы ҟыҭ-ҟыҭуан. Аиеи, абри ашкол аҿы сакыр ҟалап абри аусура ҳәа, абас абри аҩыза ацәанырра соуеит. Ииашаны арҵаҩцәа аусура ианалагалак ашкол аҿы уаҟәыҵны уцар ҟалаша амаӡам. Сышколқәа ҩышколк ауп, Бедиатәи ашколи ажәеизатәи абжьаратә школи. Убыс бзиа избеит аҵаҩратә талант уманы уҟалоит, убри азыҳәан сара схахьы арҵаҩцәа иахьатәи амш ирыдысныҳәалоит. Арҵаҩы ари ҭаацәарак драноуп, драбуп, иҟалалоит уи аҵара анадирҵо 100-ҩык инарзынаԥшуа ахәыҷқәа. Иуҳәар ҟалоит, инапы злаку аус ихатәы ԥсҭазаара аҵкыс еиҳаны иаамҭа ақәирҵоит ҳәа. Аџьабаа ацуп, аха бзабааны иануԥыла уааԥсарақәа ухашҭуеит рҳәон иахьа ҳзыҿцәажәоз арҵаҩцәа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.